election apharman Diphu APHLC Central Office along kachingvai pado ponji. Lasi kadokave arpu kedo atum an CC level lapen ke dak Central Committee along arpu kedo atum an sitame pini kachingvai along nangkedun petji aphansi chiningrilo. Athe APHLC pen election haivek nangpo. Kehai nangkok, kachepahai nangpo alamthe abangke, ilitum chonghong bomlo, lapen langdun bomlo, PGR lapen VGR. Chesonglo tema Karbi tangte Karbi pu pen chesonglo. Chesonglo sitame BJP atum abang katharleledet ajoine pini an sitame labangso kachesong abangke pichun pon thekthedetlo. Lasi isi kematha nangji abangke, kopi chonghoi ne, ilitum Karbi Anglong along election nanglepo pulote rat chari kachesong atum soluk sodak mate kai tame ingtangkring ingtangkring si chesong ponpo. Itum aningkanvang ta theklongji. Chuneng MP election aphrang ta lapulo, lapen non seta lapulo. Lapen aningkanvang sitame la BJP atum abangke election nanglepo aporlo pulote eviction notice paleji. Sitame labangso a-notice kepale pen abangke eviction cell atum. Lasi parnisi J I Kathar press meet kepha ta ningjelo, je eviction notice kipi ke lake nangtum Bihari Bengali atum stay order che-en damnoi pu ketoi ason. Athema kopilo pulote sorkari alongle along abangke nangtum eviction notice pipedet sitame eviction pi un. Sitame non abangke ka-eviction ji kalisi, ulta hadak kedo keche kebi atum stay order abang chevan thu-o pulote labangso case abangke jut un-elo. Lasi labangso a-game labangke BJP atum si lapuson ketoi. Ka-eviction nangji abangke PGR lapen VGR along eviction nangji pulo, lapen Volongkom Aji along VGR along le eviction lo. Labangso ka-eviction along si karkli ahem lapen ke Axomiya atum kachordom adim lapen ke church ahem an abangke eviction ponlo. Sitame hadak Ram Mandir abangke eviction ponpedet. Pulote kopi apotsi ka-eviction ponpedet? Honghari atum adovan ke eviction la. Church ahem ta eviction la. Assamese akhei atum kedo adim mate kachordom adim an sitame eviction ponlo. Sitame kopi apotlo Ram Mandir eviction sedet ke? Pulo pulote itum kejong nangji abangke Ram Mandir ka-eviction sedet adim abangke RSS atum si BJP aphan ke kachari. Labangso ajoine si BJP atum abang RSS atum aphan phere nangkoklo. Phere nangkok ajoine si labangso amondir abangke eviction haihedetlo. Lasi labangso a-PGR lapen VGR eviction nangji pu ke ilitum kadokave ta ningjelo ti, nelitum anta ningjelo. Lapen Karbi Anglong arat anta ningjelo. Non ke alam pa-ong raji akam avelo. Eviction non lang avelo. Government to eviction non, BJP to eviction non lang avelo. Rat atum pu nangji abangke. Komane J I Kathar alam ke jok cheta thon na, lason dunri tang ho pu. Labangso dunri pu kipu nangji akaron ta itum dokoklo. Labangke. Athe ko mane labangso akachesong along Congress amonit atum ta do, lapen kaprek kaprek amonit atum do. Sitame labangso akoi kevan abangke APHLC atum si akoi vanlo. Tangte labangso akoi kevan along abangke akehai Litsong Rongphar si kejapo alam aphan si koi nangji. Sitame non lapen dhorom, khei lapen dhorom lapen party chipu nangne. Labangso kachesong ke Karbi tangte Karbi lo pu. Tangte political party chipu nangne pulote komat aphanlo ili kachiki dampo ke ante? BJP ke party kali ma ante, BJP ansi itum ketoi bo ante. BJP ansi itum tharle lo kipu bo ante. Ante kopi apotlo ante itum abangke khei party chipu nangne pu kipu dang adim abangke ante. BJP aphan pupedet nang tharledet pura. Non ajakong komatlo ante? Ili jongjung ajakong ave. Labangso kachesong along ke, labangso kathar ka-eviction ji abangke, Karbi Recho aphan ta ajakong ave lake. Lapen ke Karbi arat thurpak ta ajakong ave. Athe law and order, police, army do nangji labangso kachesong along abangke. Itum dak bang 200, bang 300 le dak chelangpet pen itum dam ta un-e. Komatlo JCB ke-finance po? Komatlo dak risk ke-enpo? Komatlo dak ka-eviction ji abang? Itum jongsi jongjung pen jongsi eviction det pulo un pulote police, army, law and order aphan ke itum kachikim asa ale avelo ke ante. Lami dak ke ka-eviction aphan police, army do nangji mati. Ante police, army, law and order nangketoi dunji komatlo ante? BJP atum lo bo ante. Ante BJP ke party kali ma ante? Nangtum matha thai to. Party chipu nangne dhoka nangji dam ke. BJP ke party kali ma ante? La rat atum nangthan tha, comment along tok tha, party kali ma ante? Padamre akam avelo. Ko-anlo kedamde, monit acham kedamde nanglang ke. Itum ke non rat pensi kethur lo bonte. Aphrang ke song atum, hele ke-ot atum pen chenglok, halatum ko-an ne kachesonglo. Ta halatum nang ke-un-e pulote, Karbi akhei apharman halatum nang ke-un-e pulote kopusi ke-un lang. Halatum ta therset therset, MP, MLA atum aphan autonomous state vannon, ma lason klemnon pu therset thersetlo, ta halatum ta ke-un-elo. Kopi apotsi ke-un-edet ke ante? Ili jakong do, ili ke pressure, laso akam kechunpo. Itum chesong akam mata avelo. Itum kachesong ke nangli vote kejok helo. Nangli vote pinon, pehai non. Non abang ke, kepahaiji abang ke BJP ansi vote jokpo. BJP ke hala katharlele, katharleji aning kehanghe aphansi ako vote pipo, pehai thupo pulote lake nangli jong he, bang banghini bangthom kali, bang suri isi la apran dam-et ta eviction si lake nang pu dak-i. Lasi rat atum chini nangpo. Itum non chinine thangthe pin pen la social media along tokthek, chinithek. Nangtum munthi the lahai alam. Nangtum munthi tha, netum ta chinilo lahai ke. Dak Karbi Anglong keche kebi aphai dopiklo puta APHLC asong J I Kathar si nangkethan chenglo lata. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen electoral roll ingthan nangji puta chinilo. Lahai kangthanji ajakong ke J I Kathar along ke ajakong ave mati non mat ke ho. Itum political power pipi ta lang mati, election pehai ta lang mati. La kangthanji ta CM Tuliram Ronghang si kangthanji ta ajakong kedo ke ante. Ante komat aphanlo itum kejong nangpo ke? APHLC aphan jong nangpo ma? BJP aphanlo ante. PGR, VGR katharleji ajakong komat alonglo kedo? BJP alongsi do ke, Tuliram Ronghang alongsi do ke. Ante nangtum kopilo J I Kathar aphan nangtum kejong ra nanglang ke? J I Kathar alongsi katharleji ajakong do ma? BJP alongsi katharleji ajakong dolo, rat atum ta comment pitha. Munthi tha nangtum ta. Lasi itum jongsi tharlevek nangji pulote nang Facebook along tok aret, tovar chejeng aret, dam aret ke lake. Itum abangke government aphan pressure kipi pu anchot lake. Katharleji atum ke itum kali mati, government atum mati. Labang itum buji dam nangji. Non abangke kali kalang amat ta la APHLC aphansi nangjongpo, kali kalang amat ta APHLC aphansi nangjongpo. Nangtum hala katharleledet aparty aphan le nangtum jongnoi mati. Chininoi mati nangtum ta. Monit mati kadokave ta, kabuji ajakong do mati. Lasi khei apharman karjap ke, lake itum munthi pame-et nangji. Nangli BJP along do amat, nangli abangke hala ke kachesong kadisturb dun, ma kipudun, APHLC aphan jonglok longjok. Ma lason pu ke chokchelo. Lake nangli BJP aparty aphan chipu nangpo, nang BJP amonit ta. Nangtumsi ka-eviction nangji atumlo ke ante. Jakong avepin aphansi eviction nangji pu nangtum kipu. Election haihepin aphansi eviction nangji pu nangtum kipu ke lake chokchelo. Lasi itum jongsi eviction nangji pute ruling party BJP aphan jongdaknon, nangtum eviction noi puro. Komatne le nangkhadun, komatne le lam nangjedun le, komatne le social media along le nongno le nangjok ba, komatne le Facebook along nangtokdun tap le tame nangtum eviction det choklo ke ante, pi alam dolang ante. Sungselo lake. Government atum klem nangpo lake. Itum apharman si, itum akemang kepachunji aphansi party ke kangvailo ke ante. Itum akemang kepachunji aphansi party ke kepahailo ke ante. Itum akemang, itum aning kehang kepaklemji aphansi MP, MLA, MAC ta kangvailo ke ante. Lale mathanon. APHLC aparty ke haihelang. Haihedetlang apotsi jakong avedetlo. Haihedetlang apotsi tovar ta selam thekthedetlo. Haihelang apotsi bang ha ta rap, tangka poisa ta rap-o thekthedetlo. Pi thekthedetlo. Hala ke haitang atum jakong kedo atum tangka atum so pi nangpo. Jongsi hai election haihedet ta bang ha rap un, pi un pulote BJP atum election pathu thedetnon ante. Nangtum bi election haihepin ta rapnon ante. Lasi amut pi alam, rat atum kabuji nangji, kachini nangji abangke, election haihetik itum katharliji aning kehang aparty atum jongsi election haihetik ke PGR, VGR, autonomous state alongle. Hala kehanghe, katharlele, aning kehanghe atum aphan jongsi pahaibom pute, non ove, ove isi kali, ove thomkep ta longle, Hemprek ta longle, PGR ta tharle un-e nangpu dak ke labangke. Lasi katharleji aning kehang aparty aphan nangtum election pihainon, vote pinon, lalote itum rat atum chesong jokplot pen, monit thi jokplot pen, lake tharledetpo. La-an helo, neli nangtum along live kevang alamthe abangke lapu helo, kardom.